할렐루야. 나이디 tini chini bisugo koroksa takok tongo. Takuni mungke sukanto de borma. Bini testimony belai ke dynamic. Oke, tamong khabini langmawo thangnai koyok maso. Tekai tor bahai ke bono bless khlaika. Phaidi bini bukuk tuino sing khnai nai leana. Sai khna garisini tamong khana. Oke, hambai horkuthuk tabok prai kone ekta baji tongkhana horkuthukni jarao ani testimony sanani bagai tamne hinmale ang jebabe tam hinane aba saise kolme ata jebabe dukho mankha jebabe hamio kalaikha abo je doctor sai guarantee aba higere jak senayo thangka senayo doctor kaham doctor benai jakha aro doctor sawo nini operation khlaijani nangnai nini je spine ni je ojago kaisa spine mere don block mani bisingtei operation na chance tongo oba hai hinai jenai yo angrang krini bai khaima bolia aboni pore taisa tirprawo haina haina jakha tirprawo haina haisao nina bo je spine mere don kaisa block tongkha abono jesakabena sajari ma khainai thik ang sajari nangnai hina ambo already fitness na hawai thik 22 tarikh thangnani tongmani operation ni bagai thik 21 date hangke ang wansuka kaitor belaino kaham kaisa barsago man sejak tongo test and see that the Lord is good. Blessed is the man who trusts in him samane sanai naidi kaitor busak kaham ang sanai nai kasole sini brother Aurobindo ang paifle hambai mario bini bisingtei ang ani operation khanya nai mane yokha ani je bemar hamia bohok sawai automatic abo ngai khiwi tongmani aboni yakni bo yogi mankha salawai besar khi kamu abo prai mane uncountable 100 bar ni upor phanang khana abo ani just thinking of 100 bar time nong kakha asuk automatic thang tomani sorry pura obe halang thanga haipasene takhuk brother Aurobindo nang paifle hamai maribo bini bisingtei ang kaitono krak khromi mankha krak khramana bisingtei ang tabuk clearly kaham ungjak ani thare te kono bemar krikha hamya krikha te tinese khorko thongmani jarawa sini brother ano teisebo ani yakung gelai tongmani no suri mani bagai teisa ang hambai basai mangkha naidi ani yakung kalailiya an bagai bini yakung lain de yakung tiseman bulana tabo yakung tehimano kalailiya basago phan mangkha hamya krikha hambai kaitano age khnai nai di chini jisu busuk sakaham anya doro ani kunu credit na janai kre yes sabo hamrka baithang jisuni abahan sekak jakmani bai already kaham chini langma sok paijak kaham takuk sukanto ni langma bo kuplong angkha yes yes je doctor sawo paralyze nai yes je doctor sawo operation nanglai yes phiaba operation khlai yawino tini srai ke belai karak basa jak yes okay bini tomong bo bahai jaga thana tongmani male bisnao kalai long paralyze ngai tonga nangmani phiaba jisuni kasabai hamka kaitor hamri mano te hamri rekha amno saiman mani bagai kahamo ang kaham sukani gosi phaimani bai tamungkha tini belai kahamungjak haleluya ang khoya sok paijak so tongai manlia bobai malaja bagai ma phaikya tamole bobai kerang lai mano mobile bai si ajo to prayer ajo to tamle kaitoni kok thai kaplai rong ya farmani physically ya baya mobile se mobile te kaitoni kok khnama baino tini belai kheno sarai sini takuk sukanto amai khabang takote bohuksom omo chengraya banugai salai tonya omo hor koita sing hasingo time cycle arka fellowship paile already sing 12ta crossing ekta crossing jaktabo ojora o testimony ne sing salai tonglayo saimandi hamro sugui mannai abo kaitono mothang sugui mannai abo kaitono lama Jisu Kristo se hallelujah kubui Jisu Kristo se o kubuyo je gosi phainero bokhabai poito khlai o Jisu nungnani subrai aboroni bagai motangjak mungbo kahambo te bebak alaida kuplung engai langmau sokpayo amen so khas rangdi kha tongthokdi belai kheno tangmale kaitor khlaimainya mungsapan krei hallelujah kaitor mano tongthokdi hainable yes okay belai hambai praise the Lord yes praise the Lord bini mukhang tawtib sonai phaitongo okay agini mukhang belai kheno
tamlai Fulijak. fulijak Saistho gonaं. saistho gonaं healthy Healthy. taba haino hai Eh. a keram ni healthy ni phai tong piro Yes. tamte usanawi phai tong Yes. agini selben salanai to phai tong Okay, thank you. hallelujah Hallelujah. so fadi obakin kaitor mungno kusuk ke senglop layana te Yes. ok hamung mani Eh. obo kaitor mani kaitor ya farmani Yes, kaitor yes. missing ti man mani Mm. so kaitor na hambai na tapok di Yes. hambai ra phai mang Yeah, yeah, renai. amen Amen. okay chalo hambai